Oh. First. Hi, hello, don marli atum, pini abangke dak itum arong mat he, itum ke APHLC keklem atum lo, mane rat chari asong nang kacherapdun biar he di, lasi pini abang office ahem opening ji pu, lapen hala Angtong Ingti Kathar alangli akehai ta vangji, lasi non chetongji pu don marli atum pu, abangke ne sopo aron lo, alangli men ke Biren Singh Ronghang, lasi non abangke itum hadak an palilo nang don marli atum. De don marli atum, non dak abangke office alongsi dolo, pu abangke flag ketarpo non dak. Ketarpo, ketarpo, lapen pu dai si do jo don marli atum. Vothatlangso pen vanglo te dak kephocheng lo lake, APHLC a-office lo. Lasi kehai angthek pusi ning chethelo don marli atum, itum abangke dak ke. Dak tovar kokthom long jo. Amat non abangke sir Angtong Ingti Kathar aphan chinghong bomlo don marli atum. A-office ke lahenlo. Alangli abang dak Vothatlangso ladak Mungru pen abang APHLC a-president lo. Alangli ta BJP jo sai klem. Lasi pini program abang kosonlo pu ya. Pini program, dak abang office opening. Office opening rong. Ma sir Angtong atum si vangpo. Oh, latum nang vangpo. Latum si kanghong. Kalang. Cholo non abangke. Hello jo, don marli atum, office abang opening nanglang, hala sir Angtong Ingti si vangpo, lasi opening ponpo don marli atum, non inghong pon iklo nang. Umru along office abang opening po, lasi sir aphan ta jo chetongchelo pu sir. Kardom. Kardom, sir. Mesen lang bo? Kardom, sir. Mesen lang, mesen lang. Nanglitum ke kailo masi kevang thulo ke di? Oh, kelang lo. Mukoiram pen lo. Mukoiram pen. Kardom. So don marli atum jo, pini abang office opening po dak Umru along ba. Lapen sir atum aphan kanghong pen non finally chetong longchelo, ning arongpiklo don marli atum. Jo, don marli atum. Pu sir. Oh, sir, tangte hala ilitum a-sir akehai Bikram Hanse ke koson chetong nangji? Oh, non dak abangke vang melo bon. Election apor mati di. Mai thai do apot. Elongvet adim chingrum pulote elongvet si unchot pu mati. Oh, si kalang. Chethak jam nangkokpo. Okay. Meeting along pa-ong un puke. Kedamtang apor dak Vothatlangso hithi along nangliphan nangchetonglo, itum chingki long hala, koson jo tempo a-auto stand adung ne pine. Oh, halaso first meet lo. Oh, oh, oh. Lasi chetong longlo, ning sampiklo, ning arongpiklo pu akhai. Khei kachesong, songjapo aphanta ning arongpik anlo. Kardom, kardom. Ai ta. Choro lo. Ai ta. Lasi lo don marli atum, non abangke pu akehai Angtong Ingti Kathar rat chari lapen khei kachiraikom songjapo si laso office abangke pilo puji opening po don marli atum. Office ingpu ponpo. Umru PS office lo. Pini dak Socheng homosti arlo Umru a-PS along pini dak APHLC asai hem, laso kangpu amei along chetong along apot neli tame kopailo. Pen pini dak neli athe pong ipin pen hirjume si pite kangni, labangso asai hem ilitum bidi sore pangchona, lapen labangso asai hem pen le itum det longri khei kachiraikomji aphan ladak pen le jakong horang pe bat nang. Do-an abangphu bangphi tame dak lang pen dak pen jakong pachelong nang, bidi sore pachelong nang. Si labangso asai hem ilitum isi jakong apuru lapen bidi sore apuru labangso peman nang pusi neli hirjume pite kanglo. Richard Evan. APHLC long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Sir, amen ke Bida Teron. Bida Singh Teron. Lasi lo don marli atum, non abangke dak flag posting lo, alangli Angtong Ingti Kathar arideng pensi don marli atum. To, mai hem pukon churu iklo. Inang lamjai ye aphan, neli aphansi. Itum pen vang rapet dak Socheng homosti along amei phu kehai. Bida Singh Teron kehai, pen chenglo dak Neliton Timung kehai. Pen dak chetong rapet Socheng homosti along abidi sar tatu, Kisu Sangho kehai. Pen dak Umru homosti along, jeka Umru a-PS along amei phu lapen chunbang, aparta dak kepang tu dak kepang PS do-an. Pen dak chetong kethe keding do-an aphan aphansi, neli lam kepet jai jepang nangtum aphan neli ning kangsam, lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si pini dak Umru a-PS apharman, dak apharman pu achot kali, seta jasemet nanglitum dak kachetong kachingki kachethan bidi sore kachepechoi aphan si labangso asai hem ingpu ponlo, si dak nangchetong unlong nelitum sitame dovek ta ning sampiklo, lapen labangso a-PS ta sitame det longri khei apharman keklem kedam along dak pen ansose bidi sore ingchopo lapen jakong horang sitame dak pen ansose nangpatdunpo, lapen keklem kedam atum aphan aning kepathedunji aphan archak abang ke dak pen ta thedung unji pusi nelitum ahin pen ke ning theponpo. Si pini det longri ilitum kachelang si lapu murim khai tahai, pu ingar perpar tahai, seta pini det longri aphan karchakji atum saiselo. Pini ahem ilitum pu asap si hoplor tahai mene. Seta ilitum helo det longri aphan kapeklarji atum lo, pini khei kevir rang labangso angdeng an laso archak anpar an ke lale kimi dote keklo pu laso angdeng an karchak ke ilitum helo pusi ilitum jimat harangpo. Lasi ilitum ta kadokave ta phlut the pin pen, cheterek re pin pen ladak abang ke archak abang pila pen ning athe pini inut pen inut kephlutlo pulo tangte adet amatsi anpar ke kavelo. Si alarni pen ta pulo, labangso kachesong ke lake last fight pusi itum ma arni ke-ong mate nanghang kong vangbomlo. Laso kachesong le kephlutlo pulo tangte anpar ke avelo, det longri kevirlo te nangchirui relo. Lalo pini si kamatha kaparsik vek ni kengkam isi kachejor anta kamatha kaparsik nangji aporlo non. Laso kengkam chejor pen kopilo kemanpo la-an itum parsik vek nangkokpo. Si don atum rat atum, pini nangtum dak jakong horang chepharangji pulo, bidi sore chepangchori pulo, dak sai hem ta ingpulo, nangtum alama ta ingjaretlo, nangtum ning theklong pen keklem kedam abang ansose chepechan ponnon, dak PS along ilitum akhei mai abang ansose kepachan ponji aphan nangtum bor-i ponnon, pen ilitum kup keklem kedam along bidi sore itum chepachoi ponbom nang, pen itum unvekji, non pini itum vangbom ahut sitame ahin ahin pen birta keme saiselo, mane jong vangbom ahut ta ha Mahamaya arlo sita ha la non council along chairman arong pen amat ta don 105 angbong pen don 70, 90 house ke itum asong alongsi non vangkok birta along. Lason abirta keme abang ke pu vangbom vangbomlo si itum ning theklong pen keklem nang, arjap thip nang, do thip nang, akemang chunche tik, plengple tik pini. Ilitum labangso asai hem non kangpu. Pini la longle ahem pu, inghi hem longle tame nangchepek abang ke lake. Isi abang aning samjin pen jo det longri apharman keklemji atum lo pu an ni nangchepek dak bin pen nangpeklo. Pen pini laso alam along ko-an ne arat aning kethe dak lo. Laso alam akangjar alongsi itum khei longri kejok lapuson thok itum ta mo. Pen lapuan itum pen jar longpo laso aning kethe doji. Lasi laso kemang, laso amang mun keheman ke papleng vek nangji itum. Lalu ining cherot pu nangji abang ke papleng vek nangji, chok vek nangji pu abang itum ining chesek lok nangji. Chili tangte piding delo. Itum along dak asai hem kangpu lapen lama kangthur along nangchetongdun long. Pen dak lam ethe vet nangjaidun long ke kopai lo pusi chematha ponpo. Pen lama kangthur ahokpet ke neli kaita rengni thurprok ti la isi pini ining arok lok ti laso abang hedi. Ansose keklem kedamji aphan laso jakong chelong lok titi. Si laso asai angdeng kepachunji along laso abar sai nangpi apot tame choro lo dak Umru PS aphan ta. Si kadokave aphan amutpi choro chardom si lamthe tang tongtong lo, kardom. Pu abang ke akehai Sar Angtong Ingti Kathar akehai pensi mohor kachenep rintilo don marli atum jo. Amat alam arjan abang ke la-ansi pajut-ik koklo don marli atum, ning dok lapen APHLC aphan supporter lapen khei kachinghon atum an like, comment, subscribe and share non don marli atum. Thank you and love you nangkelangdun apot.